Bonjour, je vous présente aujourd'hui la vidéo numéro 46 consacrée à un certain baron du Wiquet, W-I-Q-U-E-T, d'Ordre, dont on ne sait pas grand-chose si ce n'est qu'il aurait vécu dans la région de Calais au début du 19e siècle. Alors je vous présente une ode. Il a écrit beaucoup, monsieur le baron, notamment des odes. Et la plupart des odes que l'on connaît, ce sont des adresses que l'on fait à des princes pour les féliciter de leur réussite et de leur chance, en échange de quoi ils vous donnent volontiers quelque argent. Eh bien ici c'est une ode qui n'est pas du tout dans cet ordre d'îlets-là. On peut trouver d'ailleurs à cette même époque des odes un peu bizarres comme ode au café, ode à l'ail, ou encore ode à mon habit. Eh bien, l'ode à mon chapeau, c'est dans cette veine-là. Une petite information, les chapeaux, ce genre de chapeaux-là, ce sont les hauts de forme lustrés que l'on utilisait beaucoup au XIXe siècle, et ils étaient fabriqués en peau de castor, ce qui explique l'allusion au castor à deux reprises, ainsi qu'au Labrador, terre du Canada, riche, on le sait, en castor. Alors voici donc Ode à mon chapeau. Ô toi qu'une heureuse industrie pour façonner dans ma patrie va chercher près du Labrador, toi qui défends si bien ma tête contre le chaud et la tempête, je te chante, mon cher castor. Au champ, à la cour, à la ville, tu joins l'agréable à l'utile. Pour toi, l'on quitte sans regret la mitre et la triple couronne, le casque des fils de Bélone et le turban de Mahomet. Cupidon, d'une main légère sur le front charmant de sa mère, te place et t'admire en secret. La bergère, dans sa parure, souvent te choisit pour coiffure et te doit un nouvel attrait. C'est toi qui, mieux qu'une perruque, protège mon chef et ma nuque, dit le vieillard reconnaissant. Il brave avec toi les cathars, tous les maux deviennent plus rares grâce à ton abri bienfaisant. Si je rencontre sur la route le babillard que je redoute, ou quelque animal saugrenu, à leur discours point de réponse, sur mes yeux mon castor s'enfonce, je m'échappe avant d'être connu.